Hơ̆k mơak biă mă, dưi bưp glaĭ anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ kŏm pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, čư̆ siăng, lĕ anai năm, hmâo 36% ană plơi, lĕ ană plơi djuai mơnuih djuai rơset hlăk hơdip dơ̆ng. Dŭm thŭn rơgao, đăm mă đang, kơnuk kơna, hrăm mơ̆ng dŭm anai năm ƀơi kuă năm čư̆ siăng, hlăk gir kơtir đơi leng, amăng tơlơi bruă, wil brơi tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng brơi kơ ană plơi ƀơi kual tơlam, kual ataih, samơ̆ ăt ka abih tơlơi tơnap tap. Tui mrô yap, kơ sa anŏ hing tơnap, yap hrăm lơ̆m thŭn 2022, kơ abih bang kuă năm anai lĕ, 108,6%. Glông hloh mrô yap hrăm kơ abih bang lŏn ia ta lĕ, 5,2%. Yua anŭn ră anai, dŭm bruă kơnuă tơl yua pơjing kơ đang hăng kơnuk kơna, ăt nanao dưi ngă bruă, kăn gao mơ̆ng dŭm hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, đăm mơ̆ pơtrŭt kơtang, gum djru brơi tơlơi bruă pơtrŭn hing tơnap, hơđong klă tơlơi hơdip ƀơi anai năm. Pơ tơlơi anai, amra dưi hmâo ƀing gơmơi, pơdah amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai hrơi anai. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hrăm. Amăng rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2025, Trung ương pơjao brơi abih bang kơnong prăk, tơl yua pơđĭ tui brơi rơma tring čư̆ siăng, lĕ giăm 12.000 glai prăk, truh pơ 11,7% abih bang kơnong prăk tơl yua pơjing, pơđĭ tui brơi dŭm anai năm ƀơi djŏp lŏn ia ta. Anai dưi lăng lĕ, kơnong prăk prŏng prin biă mă, ngă pơjing rai pran pơtrŭt, gum brơi dŭm tring čư̆ siăng, pơtrŭt kơtang tơlơi bruă tơl yua pơjing, pơđĭ tui dŭm anŏ pơjing gah ala, jơlan nao rai, gum djru brơi tơlơi mă bruă, ngă bruă tơlơi bruă pơtrŭn hing tơnap, ƀơi kual năm ană plơi mơnuih djuai rơset, hăng kual čư̆. Đồng bào rất là dân tộc thiểu số thì những cái thường là cái Tơlơi tơnap tap ƀơi anai năm, lĕ mrô yap sa anŏ hing tơnap dŏ glông, tơlơi hơdip gah gram gơnam dŏ tơnap tap. Yua anŭn, hơdră hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, đăm mơ̆ pơđĭ glông tơlơi hơdip brơi kơ ană plơi. Pơđĭ tui dŭm anŏ pơjing gah ala amăng kuă năm plơi pla. Dŭm anŏ pơjing, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă, hrăm mơ̆ng lu bruă kơnuă, hơđong tơlơi hơdip, hmâo tơlơi yom sĭt nik. Nâng cao cái thu nhập và cái đời sống. Mă mơ̆ng kơnong prăk kơ klâo hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, dŭm tring čư̆ siăng, tañ hmar, pơrai tơlơi kơñăm, tơlơi pơdăp pơdă, pơtrŭn hing tơnap, pơgơ̆r brơi kơ dŭm sa anŏ hing tơnap, čih rơkâo, đăm mơ̆ dưi klaih mơ̆ng hing tơnap. Hrăm dơ̆ng, pơƀut ngă bruă, dŭm tơlơi bruă kĕp khăp biă mă, hmâo tơ̆ nao rai, đăm mơ̆ ngă bruă dŭm bruă kơnuă, dŭm tơlơi bruă pơjing, gum djru pơtrŭn hing tơnap brơi kơjăp hơđong. Sa amăng anŭn, lĕ tơlơi bruă pơjing, pŏk prŏng 100.000 tơlơi mă bruă, tơlơi bruă pơjing, pơtrŭn hing tơnap, pŏk bruă ngă, kơnong prăk hmâo mă brơi kơjăp hơđong brơi kơ ană plơi. Đối với cái nhiệm vụ giảm nghèo của tỉnh Gia Lai và đặc biệt là giảm nghèo trong đồng bào dân tộc thiểu số là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm. Bruă jao pơtrŭn hing tơnap kơ tring Gia Lai, amăng kuă năm ană plơi mơnuih djuai rơset, lĕ tơlơi bruă chính trị yom prŏng. Pơtrŭn hing tơnap, mă kơjăp brơi tơlơi hơđong gah tơlơi hơdip, pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip. Dŭm tal apăn bruă kơnuk kơna, kơñăm rơđah, tơlơi bruă pơtrŭn hing tơnap ƀơi kuă năm ană plơi mơnuih djuai rơset. Dŭm tơlơi mă bruă, đăm mơ̆ pơplih tơlơi pơmĭn, jơlan mă bruă, gum djru pơjing rai tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng, lăng yom kơ tơlơi bruă pơtao pơtep. Lu tơlơi mă bruă, dưi ngă bruă hmâo yua. Kar hăng tơlơi bruă, gum djru brơi tơlơi mă bruă, klaih prŏng mơ̆ng tơlơi kiăng kơ ană plơi. Gum djru brơi tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng brơi kơjăp hơđong, brơi kơ ană plơi mơnuih djuai rơset, đăm mơ̆ dưi hrưn đĭ amăng tơlơi hơdip. Một số mô hình, ví dụ như là hỗ trợ về sinh kế. Tơlơi pơsăn hơtai, gir kơtir găn gao tơlơi tơnap tap, hrăm mơ̆ng kơnong prăk prŏng prin, mă mơ̆ng hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơtrŭn hing tơnap brơi kơjăp hơđong, hlăk dưi ngă bruă. Dưi pơtŏ pran, brơi tơlơi čang rơmang dưi klaih mơ̆ng hing tơnap, hrưn đĭ ngă pơdrŏng, kơ ană plơi mơnuih djuai rơset ƀơi kuă năm čư̆ siăng. Rơkơi djai, yua kơ tơlơi ruă tơkră, pioh glaĭ ha čô amai Y Hoàng Châu, gir kơtir rŏng dua čô ană hrăm hră. Tơlơi wil pơngơ̆t kơ amai, čar hơi čê prŏng tui. Lơ̆m ană đah rơkơi kơ ñu mŭt hrăm đại học, hăng lu lin kơnong prăk kiăng kla. Mă mơ̆ng kla prăk hrăm hră, truh pơ kơnong prăk ƀơ̆ng huă amăng thŭn hrăm. Đăm mơ̆ pơtŏ thim pran gum djru brơi pô đah kơmơi pơnhar anai, găn gao tơlơi tơnap tap. Kơnuk kơna, hrăm mơ̆ng anih apăn bruă kơnuk kơna kơ kual Mang Yang, tring Gia Lai. Pŏk tơlơi klă, brơi amai Châu, dưi pơčan kơnong prăk brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru. Dua kơnong prăk brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru, hlăk dưi hmâo amai yua tŏ, hmâo anŏ yua ba glaĭ klă. Lĕ kơnong prăk, kơ hơdră brơi pơčan kơ ƀing mơmơi sang hră, ƀing sinh viên, hăng kơnong prăk brơi pơčan, đăm mơ̆ pơđĭ tui tơlơi mă bruă blơi pơgrô. Mơ̆ng anŭn, amai Châu, hrăm mơ̆ng kơjăp kơ tơlơi bruă rŏng ană nao hrăm đại học, hrăm mơ̆ng tơl yua pơđĭ tui gram gơnam kơ sa anŏ. Tôi cũng có vay nguồn vốn ở bên ngân hàng chính sách. Kâo ăt pơčan mă mơ̆ng ngân hàng chính sách, hmâo 50.000 prăk, đăm mă tui yua mă bruă cà phê. Hrăm dơ̆ng, tui pơčan, đăm mă pơpŭ brơi ƀing mơmuai sang hră, ƀing sinh viên, amăng sa kỳ hmâo 20.000 prăk. Tơlơi bruă brơi pơčan tañ hmar, đăm mă kla prăk brơi sang hră, mă mơ̆ng kơnong prăk pơčan mă mơ̆ng ngân hàng, sang anŏ kâo ƀuh plai ƀiă tơlơi tơnap tap. Bây giờ cũng đỡ khó khăn. Ƀơi kual Mang Yang, tring Gia Lai, wĭ wang rơgao, tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi, tui pơtrŭt kơtang kơnăm mơ̆ng lu hơdră, tui gum brơi ană plơi, tui mă pioh tŭm tơlơi pơthâo, tŭm bruă kơnuă pơtrŭn hĭ tơnap brơi kơjăp hơđơ̆ng kơ Đảng hăng kơnuk kơna. Tŭm thŭn rơgao, kual Mang Yang hmâo ngă bruă 15 hơdră brơi pơčan prăk, hăng abih bang kơnong prăk brơi pơčan 336 glai prăk. Kơnong kơ kơnong prăk brơi pơčan gah klâo hơdră yom phŭn, pioh brơi sang anŏ hĭ tơnap, jĕ kiăng mơ̆ng hĭ tơnap, hăng sang anŏ phrâo kla mơ̆ng hĭ tơnap, truh pơ 152% abih bang kơnong prăk brơi pơčan. Mơ̆ng anŭn, gum brơi ană plơi hĭ tơnap, tui yua pơđĭ tui gram gơnam, hrơ̆n đĭ kla mơ̆ng hĭ tơnap brơi kơjăp hơđơ̆ng. Nhờ cái nguồn vốn vay của ngân hàng chính sách mà rất nhiều hộ nghèo, hộ cận nghèo cũng như các cái nhóm đối tượng yếu thế có được cái công ăn việc làm ổn định, có cơ hội vươn lên thoát nghèo. Kơnăm mơ̆ng kơnong prăk pơčan mă mơ̆ng ngân hàng chính sách, pŏk brơi bruă ngă brơi kơ tŭm sang anŏ hĭ tơnap, hmâo tơlơi dưi klă, đăm hrơ̆n đĭ kla mơ̆ng hĭ tơnap. Hmâo lu sang anŏ jing pơdrŏng đĭ. Pơčan prăk hmâo tơlơi bruă gum djru, tui lăng lĕ tơlơi grơ̆ng brơi amăng tơlơi bruă pơtrŭn hĭ tơnap kơjăp hơđơ̆ng. Tơlơi mă bruă anai, ba glaĭ anŏ yua klă, gum brơi ană plơi hrơ̆n đĭ, hơđơ̆ng hăng ngă hơen amăng tŭm bruă kơnuă kơ Đảng, kơnuk kơna. Tơlơi kơñăm, mă mơ̆ng lu bơnah, jing mă mơ̆ng thŭn 2022, jing kual ngă bruă rơgao hloh, găm rô pơkă pơtrŭn hĭ tơnap kơ tring pơjao brơi. Là vượt chỉ tiêu tỉnh giao về cái chỉ tiêu giảm nghèo. Hlâo kơ anai klâo thŭn, đăm mă tui kla mơ̆ng hĭ tơnap laih, samơ̆ ơi Hrôn ăt dŏ amăng sang anŏ jĕ kiăng mơ̆ng hĭ tơnap, kơ abih tơlơi tơnap tap. Đăm mă tui gum brơi ơi, tui kla mơ̆ng tơhnal wơ̆t glaĭ jing hĭ tơnap, thŭn 2022, Ngân hàng Chính sách Xã hội kơ anih anăm gum djru brơi ñu pơčan thim kơnong prăk, hmâo tơlơi gum djru, đăm mă pơđĭ tui tơlơi mă bruă blơi pơgrô. Kơnăm mơ̆ng čŏk yap djơ̆ klă, tui yua pơđĭ tui phŭn cà phê, phŭn kơyâo glai, hrăm mơ̆ng tơlơi bruă rŏng hlô. Kơnong prăk kơ sang anŏ ơi, ƀrư̆ ƀrư̆ tui klă tui. Tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă, ơi pơpha brơi kơ hăng lu ƀing ană plơi pơhnar đăm hrăm tui. Huyện Mang Yang tạo điều kiện cho tôi vay. Đầu tiên tôi vay 30 triệu là mua bò. Hlâo adih sang anŏ kâo hĭ tơnap, kơnăm mơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội kual Mang Yang brơi pơčan prăk. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng klâo thŭn kâo rŏng rơmô. Ră anai, ană plơi lăng brơi kâo, đăm kâo tui kla mơ̆ng hĭ tơnap. Ăt kơnăm mơ̆ng Ngân hàng Chính sách pŏk tơlơi klă, brơi pơčan prăk pơpŭ brơi tơlơi mă bruă blơi pơgrô, pla cà phê. Truh ră anai, sang anŏ kâo hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Kâo čang rơmang, ană plơi tŏ tui, yua tŏ kơnong prăk brơi pơčan, đăm mă pơđĭ tui gram gơnam kơ sang anŏ. Sản xuất trồng cà phê. Đến nay gia đình tôi cũng rất phấn khởi. Thŭn 2023, tring Gia Lai pioh rai kơnong prăk 160 glai prăk, đăm mă ngă bruă hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hĭ tơnap. Đăm mă rô pơtơgŭ, tơlơi čang rơmang tui kla mơ̆ng hĭ tơnap, hăng ngă pơdrŏng kơ ană plơi mơnuih djuai aset. Tŭm tal apăn bruă kơnuk kơna anih anăm, hmâo ngă bruă, hmâo anŏ yua ba glaĭ klă, kơ hăng tŭm tơlơi mă bruă pơblang pơrơđah, gum djru brơi kơnong prăk brơi pơčan, pơjao brơi khoa học kỹ thuật, pơtô bruă, pơmŭt nao rai, kơ hăng tŭm mơta tơlơi mă bruă hơđơ̆ng brơi kơ ană plơi ƀơi tŭm plơi pla. Trước kia thì vợ chồng cũng Hlâo adih, rơkơi bơnai ƀing gơmơi hĭ tơnap, kơnuk kơna brơi pơčan prăk, mơ̆ng blung lĕ 20.000 prăk, tal dua lĕ 50.000 prăk. Pơčan prăk mă mơ̆ng Ngân hàng Chính sách, ƀing gơmơi blơi rơmô, ƀing gơmơi pơtăm pla phŭn cà phê. Tui hmâo sa boh sang kơjăp hiam, sa glai tơnah, pah tŭm brơi tơlơi mă bruă, tơlơi rơnŭk rơnua mơñă măč tui anŭn, lĕ tơlơi čang rơmang kơ lu sang anŏ ană plơi pơhnar, ƀơi kual Dơlăm kơ kual Đăk Đoa. Samơ̆ ră anai, tơlơi čang rơmang anŭn jing jun anai laih kơ hăng sang anŏ yă Soñ, yă mơak biă mă, yua kơ thŭn 2022 phrâo rơgao, tui hmâo kơnuk kơna gum djru brơi sa boh sang kơjăp hiam, hrăm mơ̆ng tui gum djru brơi pơčan prăk, đăm mă pơđĭ tui pla phŭn cà phê, đăm mă pơđĭ klong kơnong prăk mơmhai. Samơ̆ hloh kơ anŭn dơ̆ng, rơkơi bơnai yă ăt tui hmâo anih anăm pơthâo brơi mŭt ngă bruă ngă công nhân brơi kơ sa anih mă bruă pơtăm pla ting tơ̆ng ƀơi anih anăm. Tơlơi hơdip kơ sang anŏ yă pơplih plơ̆ng laih, hơđơ̆ng klă, hăng hơdip rơnŭk rơnua. Trước thì gia đình có hộ nghèo, giờ được Tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap, prăp blan ăt klă hơđong, brơi kơ sa anŏ ƀing gơmơi. Rơngiao kơ ngă công nhân, ƀing gơmơi dŏ ngă kaphê, ngă hma. Thŭn hlâo, kơnuk kơna gum djru brơi 50.000 prăk đah mơ̆ mă sang. Pơgang sa anŏ ƀing gơmơi, pơtê mŭt 20.000 prăk dơ̆ng đah mơ̆ ngă sang. Thêm 20 triệu nữa để làm nhà. Tơm sa anŏ ană plơi mơnuih djuai Rơset, đah mơ̆ tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap hlâo kơ anai 2 thŭn. Ƀôdah phrâo tơlơi mơ̆ng hin tơnap amăng thŭn phrâo rơgao, ƀơi anai năm kual tơlăm kơ tơring Gia Lai. Ăt dŏ hmâo tơlơi gum djru kơ tơm tal apăn bruă kơnuk kơna anai năm. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng lu lin tơlơi mă bruă, tơlơi bruă pơkra sĭt nik, ană plơi hmâo tơm lu tơlơi tui klă, tơm tơlơi klă, đah mơ̆ tơlơi mơ̆ng hin tơnap brơi kơjăp hơđong. Được nhờ Đảng, Nhà nước quan tâm là cho vay vốn hộ nghèo. Sau đó là Đảng, kơnuk kơna lăng ba, brơi pơčan prăk đah mơ̆ rŏng hlô, pơđĭ tui gram gơnam sa anŏ, yua mŭt amăng tơlơi mă bruă kơ sa anŏ, mŭt nao amăng tơlơi hơdip, sa anŏ hin tơnap, kơnăm mơ̆ng anŭn, čem rong hmâo yua, ƀing gơmơi pŏk prŏng tơlơi mă bruă anŭn. Amăng sa hmâo pôt, hmâo khul, đah mơ̆ pơjing rai grup, câu lạc bộ, ba sa anŏ hin tơnap mŭt hrăm amăng anŭn, jing sa čô amăng câu lạc bộ, ană plơi tui pơčan rong sai, tui pơčan prăk, tui pơtao pơtep brơi, tui hrăm tui tơm tơlơi thâo juăt, amăng tơlơi mă bruă, mă mơ̆ng sa anŏ pơdrŏng. Nó mới là thoát nghèo được. Thŭn 2022, djŏp tơring Gia Lai, hmâo rơbeh 7.000 sa anŏ ană plơi tơlơi mơ̆ng hin tơnap. Ƀiă dah, đah mơ̆ pơtrŭn ber tơhnal wơ̆t glaĭ jing hin tơnap. Lu lin tơm tơlơi bruă pơkra tui hmâo tơm tal apăn bruă kơ kơnuk kơna anai năm. Ngă bruă, đah mơ̆ pơtŏ pran brơi kơ ană plơi, tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap brơi kơjăp hơđong. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng tơlơi bruă gum djru, kơnơ̆ng prăk pơtrŭn hin tơnap, ăt tui ngă bruă nanao, đah mơ̆ ngă pơjing rai pran pơtrŭt. Tơm pran pơjing, brơi kơ ană plơi, ƀơi jơlan ngă bruă, tơlơi čang rơmang, đah mơ̆ ngă pơdrŏng brơi kơ pô sa anŏ, hrŏm hăng plơi pla. Muốn cho bà con nhân dân thoát nghèo được thì ngay từ đầu chúng ta phải làm tốt cái công tác thay đổi cái nếp nghĩ cách làm. Ƀing gơmơi kơñăm, brơi ană plơi gai wah, ƀu brơi akan, lĕ tơlơi yăm prŏng. Ƀiă dah, kiăng ană plơi tơlơi mơ̆ng hin tơnap, khŏm pơplih tơlơi pơmĭn, jơlan mă bruă, pơplih tơlơi pơmĭn, mă pioh khoa học kỹ thuật, tơm tơlơi pơthâo, gum brơi ană plơi, mă pioh tơm tơlơi pơthâo brơi, yua mŭt amăng tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam kơ sa anŏ, jing mă tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap kơjăp hơđong. Kiăng ană plơi tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap, khŏm pơplih tơlơi pơmĭn, jơlan mă bruă, pơplih tơlơi pơmĭn, mă pioh khoa học tơlơi pơthâo brơi. Mơ̆ng anŭn, gum brơi ană plơi, mă pioh tơlơi pơthâo brơi, yua mŭt amăng tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam kơ sa anŏ, jing mă tui tơlơi mơ̆ng hin tơnap kơjăp hơđong. Ƀing gơmơi, pơƀut pơtao pơtep, pơdăp pơdă bruă ngă, ƀơi kual năm ană plơi mơnuih djuai Rơset, phŭn lĕ brơi kơ ƀing hlăk ai. Họ chưa tiếp cận được các cái thông tin về việc làm, cũng chưa có các kỹ năng lao động thì Amăng blan 7 phrâo rơgao, khul lăng sŭ kơ Quốc hội, hmâo tal nao su sueh, lăng ĕp kơ tơlơi bruă ngă bruă, kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơtrŭn hin tơnap ƀơi tơring Gia Lai. Khul lăng ĕp kơ Quốc hội, ăt hmâo tơlơi yap tŏ glông biă mă, kơ tơlơi lăng ba, kơ bruă jao kơ kơnuk kơna anai năm, amăng tơlơi bruă git gai, pơtrŭn hiăp, pơgơ̆r ngă bruă, ngă bruă tơm hơdră, amăng anŭn, hmâo hơdră pơtrŭn hin tơnap, tui hmâo mai tơm anŏ yua klă biă mă. Mơ̆ng anŭn, tơm tơlơi gir kơtir, kơjăp brơi tơlơi kơñăm pơtrŭn hin tơnap, ngă pơjing rai pran pơtrŭt, pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip, ƀơi kual năm ană plơi mơnuih djuai Rơset, kual čư̆, ngă bruă hmâo yua kơjăp kơjĭn. Từ cái sản phẩm đó nó tạo nên cái sinh kế cho bà con. Cái mô hình liên quan tới giảm nghèo thứ hai đó là về Ƀing gơmơi lăng yom truh pơ tơlơi mă bruă, wai lăng djă kơjăp, pơđĭ tui tơlơi phiăn juăt gru krua kơ ană plơi. Ƀing gơmơi lăng yom truh pơ tơlơi bruă wai lăng djă pioh, pơtŏ tui tơm tơlơi phiăn juăt gru krua kơ tơm djuai mơnuih. Tơlơi bruă wai lăng hăng pơtŏ tui tơm tơlơi phiăn juăt gru krua kơ tơlơi phiăn tŏng čing čeng brơi ƀing hlăk ai mơmuai. Ngă pơjing rai tơlơi mă bruă brơi kơ ană plơi mŭt hrăm. Hrŏm hăng anŭn, lăng yom pơđĭ tui tơlơi mă bruă mơñam gru krua gun juăt. Ƀing gơmơi hlăk pơjing, gum djru ană plơi, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă mơñam pơrai. Pơđĭ tui, ngă pơjing rai tơm gơnam pơkro. Ƀing gơmơi pơmŭt nao rai, gum djru kơ tơlơi bruă pran pơthâo brơi, gum pơdăp pơdă bruă ngă, ngă pơjing rai tơlơi bruă pơwih ƀơ̆ng brơi kơ ană plơi. Mơ̆ng anŭn, ană plơi ƀu kiăng nao mă bruă pơ ataih, ƀơi tơm nhà máy, samơ̆ ăt dŏ hmâo mă kơnơ̆ng prăk klă hơđong, ƀơi anŭn kơ gơñu pô. Phục hồi các cái lễ hội cũng như là đặc biệt là cái văn hóa cồng chiêng. Pơgah ƀơi tring Kon Tum, tring hin tơnap ƀơi kual năm čư̆ siăng, tơlơi hơdip gơnam pơtăm kơ ană plơi, dŏ lu lin tơlơi tơnap tap, yap hăng tơlơi yap hrăm kơ abih bang lŏn ia ta. Sĭt yua anŭn, amăng dôm thŭn rơgao, tơlơi bruă pơtrŭn hĭ tơnap, ăt dưi hmâo dôm tal, dôm anai apăn bruă lăng yom biă mă, ngă bruă hăng lu hơdră, lu hơdră pơjing, dôm tơlơi kơñăm, dôm boh tơlơi rơđah rơđong. Lu tơlơi bruă pơtrŭn hĭ tơnap hmâo yua, gum djru kơ tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng, pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô, tui pŏk prŏng amăng kual anăm ană plơi mơnuih djuai rai sat. Trong năm 2021 và 2025, tỉnh Kon Tum đã phân bổ các nguồn vốn, đã thực hiện là Rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2025, tring Kon Tum pơđăk kơnơ̆ng prăk 211 klei prăk mă mơ̆ng trung ương. Rơngiao dơ̆ng, kơnơ̆ng prăk kơ tring gum djru 21 klei prăk, pơjing dôm tơlơi mă bruă pơtrŭn hĭ tơnap. Anai lĕ, kơnơ̆ng prăk đăm mă sa anŏ hĭ tơnap, sa anŏ ană plơi mơnuih djuai rai sat tui kla mơ̆ng hĭ tơnap, hmâo kơnơ̆ng prăk pơđĭ tui krăm kơnăm tơlơi hơdip ƀơi anih anăm. Amăng rơnŭk phrâo rơgao, dôm tơlơi mă bruă tui ngă bruă hmâo yua, kar hăng tơlơi mă bruă pơtrŭn hĭ tơnap, kơnăm mơ̆ng rŏng bui prŏng, rŏng rơmô bơnă, rŏng sa, ƀôdah tơlơi mă bruă pla kaphê, pla phŭn pơgang kơjăp hơđong, tui pŏk tơlơi klă brơi ană plơi tui kla mơ̆ng hĭ tơnap. Ƀing gơmơi amra mă mơ̆ng anŭn, đăm mơ̆ đĭ tui, ngă tơhram prŏng, pŏk prŏng dôm tơlơi mă bruă ƀơi anih anăm. Các cái mô hình này rất là có cái khả thi trong quá trình thực hiện. Kơnăm mơ̆ng gir kơtir mŭt hrŏm amăng dôm anih pơtô, kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô, pioh brơi kơ sa anŏ hĭ tơnap. Mă pioh dôm tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă. Sa anŏ yă Y Tha, khĭn hơtai, yua dôm mơta rơdêh măi, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơkra tơnah, truh pơ 3 rơmet, ƀơi glai tơnah 1 hekta pơdai kơ sa anŏ. Pơgang 3 hekta kaphê, sa anŏ ñu, ăt yua tŏ, kơ hơdră mă bruă kiaŏ tui jơlan klă hơjă, pơtrŭn ber kơ tơlơi bruă yua kơ mơ̆k hóa học. Anŏ yua ba glaĭ, tơlơi klă hiam kơ kơyâo pla, čeh rai čeh đĭ klŏng. Ƀu kơnơ̆ng kơ tui kla mơ̆ng hĭ tơnap, samơ̆ ră anai, sa anŏ yă, ăt dŏ hmâo kơnơ̆ng prăk hmâo mă klă hơđong, rơbeh 300.000 prăk sa thŭn. Nhà cái đó cũng, thứ nhất cũng có Tal sa, ăt tui pơčan kơnơ̆ng prăk kơ kơnuk kơna, gum djru brơi mă mơ̆ng kơnơ̆ng prăk anŭn, tui yua pơjing, đăm mơ̆ găn gao tơlơi tơnap tap, tui yua mŭt amăng tơlơi mă bruă, sa anŏ kâo, hlăk pla kaphê, pơdai, cao su. Lúa, rồi cao su. Găn gao dôm thŭn blan tơnap tap, lŏm pơphŭn pơjing tơlơi mă bruă, ƀơi kual anăm dŏ phrâo kual Sa Thầy, tring Kon Tum. Ơi A Vương, yua tŏ hmâo yua, dôm kơnơ̆ng prăk brơi pơčan kơ kơnuk kơna. Kơ kơnuk kơna anih anăm, đăm mơ̆ pơđĭ tui dôm mơta kơyâo pla, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă klŏng. Ƀơi glai tơnah 3 hekta cao su, rĭm hrơi, ơi Vương, hmâo mă mă mơ̆ng 2.000 prăk hơmăk rah, truh pơ 3.000 prăk. Kơnơ̆ng prăk hmâo mă rĭm thŭn, hmâo rơbeh 300.000 prăk. Gia đình là quyết tâm là phải phấn đấu lên để là thoát nghèo, để vươn lên làm giàu. Sa anŏ kâo pơsăn pran jua tui kla mơ̆ng hĭ tơnap, rơ̆n đĭ ngă pơdrŏng. Hmâo tơlơi pơtrŭn kơ đảng, kơnuk kơna pơtô pơtep brơi pla kơyâo, lĕ dơ̆ng brơi pơčan prăk dơ̆ng. Sa anŏ kâo, pla kaphê, cao su. Thŭn anai, pla thêm 7 sào boh yâo dơ̆ng. 7 sào là chanh dây. Chính quyền địa phương đã đặc biệt rất quan tâm phát triển đẩy mạnh sản xuất, cơ cấu cây trồng, lăng ba, pơtrŭn kơtang gum djru pơđĭ tui tơlơi mă bruă. Pơdăp pơdă kơyâo pla, hmâo anŏ yua ba glaĭ gah krăm kơnăm klŏng, kar hăng cao su, kaphê, sầu riêng. Ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă klŏng brơi kơ ană plơi. Thu nhập cao cho những hộ dân ở vùng nông thôn. Kar hăng tơlơi pơsăn hơtai, ngă bruă tơlơi kơñăm, pơtrŭn hĭ tơnap kơjăp hơđong, pơđĭ klŏng tơlơi hơdip kơ ană plơi. Tring Kon Tum, ba rai lu tơlơi pơsĭt, lu hơdră rơđah rơđong. Mă mơ̆ng anŭn, rĭm anih anăm hmâo yua tŏ, ngă bruă dôm tơlơi mă bruă thâo pơčeh, djơ̆ klă hăng rĭm anih anăm, rĭm plơi pla, ană plơi mơnuih djuai rai sat. Truh ră anai, kơnăm mơ̆ng yua tŏ khoa học kỹ thuật, yua tŏ klă kơnơ̆ng prăk brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru, đăm mơ̆ pơđĭ tui tơlơi mă bruă, plơi pơkra. Ƀu kơnơ̆ng kơ tui kla mơ̆ng hĭ tơnap, samơ̆, lu sa anŏ ană plơi mơnuih djuai rai sat, ƀơi kual anăm tơnap tap, kual anăm kơ čar kơ tring Kon Tum, ăt dŏ brư̆ brư̆, ngă bruă djơ̆ anai, tơlơi čang rơmang ngă pơdrŏng mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô. Thôn của làng thì tôi là thay mặt già làng là tôi có tuyên truyền vận động. Amăng tơlơi git gai kơ plơi pla, kâo pơblang pơrơđah brơi ană plơi, đăm ngă pơdrŏng, jing khŏm pơđĭ tui krăm kơnăm, mă mơ̆ng tơlơi bruă rŏng rơmô kơbao, rŏng bui mơnŭ, hmâo kơnơ̆ng prăk tui yơh, đăm mơ̆ blơi pioh dôm kơnăm pơtăm brơi sa anŏ. Ră anai hmâo jơlan, hmâo sang hră, hmâo sang pơgang, hmâo điện, hmâo rơdêh nao rai, ană plơi Gir Kơtir hmâo tơlơi tơnah đah mơ̆ng pơtăm pla kaphê. Đầu tư làm ăn trong gia đình, sắm sửa về cái tài sản của gia đình. Rất là quyết liệt từ huyện cho đến xã, thì cả hệ thống chính trị đã tập trung nỗ lực phân công từng cán bộ đảng viên. Pơtrŭn hiăp kĕp khăp mă mơ̆ng kual xã, pơdah bruă brơi ƀing apăn bruă đảng viên, dôm khul apăn bruă, đah mơ̆ng djă tŏ bruă jao, git gai wai lăng dôm sang anŏ, gum brơi dôm sang anŏ klaih mơ̆ng hĭn tơnap. Yua kơ ƀing ta ƀu yua tŏ tơlơi bruă hmâo tơ̆ pơhrăm brơi kơ ană plơi. Rơngiao kơ hơdră bruă kơñăm kơ kơnuk kơna, kơnang mơ̆ng tơlơi Gir Kơtir, iâu pơƀut mă mơ̆ng dôm anih mă bruă plơi Pơgrô, gum djru brơi dôm sang anŏ hĭn tơnap, ba glaĭ anŏ yua, sang anŏ hĭn tơnap trŭn dŏ glaĭ 20%. Thŭn 2023, abih bang kơnong prăk ngă bruă hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hĭn tơnap kơjăp hơđong ƀơi tring Kon Tum, lĕ 336 glai prăk. Tui anŭn, anih apăn bruă kơ kơnuk kơna, hrŏm hăng dôm anih anăm, hmâo tui yôm pơjing, pơđĭ tui dôm anŏ pơjing kă la, pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip ƀơi dôm kual hĭn tơnap. Hrŏm dơ̆ng, ngă bruă pơjing dôm tơlơi mă bruă, pơjing rai lu mơta tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng, hmâo tơlơi yua sĭt nik, kiaŏ tui tơlơi kiăng, tơlơi čang rơmang kơ ană plơi, đah mơ̆ng pơtŏ tui hmâo yua. Để công tác xóa đói giảm nghèo thì trong thôn là Tơlơi bruă pơtloh rơpa pơtrŭn hĭn tơnap plơi pla ƀing gơmơi, hrŏm hăng mặt trận, dôm khul apăn bruă, amăng tơlơi mă bruă pơđĭ tui gram gơnam, Gir Kơtir mă mơ̆ng sang anŏ hĭn tơnap, jĕ giăm hĭn tơnap, pơtloh hĭn tơnap, tŏ tui mă pioh kơ khoa học kỹ thuật, đah mơ̆ng hrŏm đĭ. Chưa có làm được nó cũng phải là từ dần dần nó là phấn đấu lên đó. Thŭn 2021, kơ̆n kơ mơ̆ng tơlơi lăng ĕp, tring Kon Tum hmâo rơbeh 21.600 sang anŏ hĭn tơnap. Truh pơ thŭn 2022, kơnang mơ̆ng ngă bruă hmâo yua, kơ hơdră bruă kơnuă pơtrŭn hĭn tơnap, tui pơtrŭn hmâo 4,6% sang anŏ hĭn tơnap, trŭn dŏ glaĭ 15.900 sang anŏ. Tui anŭn, djŏp tring Kon Tum hmâo rơbeh 10.000 sang anŏ dưi klaih mơ̆ng hĭn tơnap, hăng sang anŏ jĕ giăm mơ̆ng hĭn tơnap, hrŏm đĭ hơđong tơlơi hơdip. Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh lồng ghép ba cái chương trình. Chương trình phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc miền núi. Tơlơi bruă, ngă bruă hmâo tơ̆ pơhrăm klâo hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, kơ pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip, kuă anăm ană plơi mơnuih djuai rơset hăng kual čư̆, hơdră pơtrŭn hĭn tơnap, hăng hơdră pơjing plơi pla phrâo. Amăng anŭn, ngă bruă klă, tơlơi bruă iâu pơtrŭt, pơplih tơlơi pơmĭn, jơlan mă bruă, amăng kuă anăm ană plơi mơnuih djuai rơset. Yua anŭn, lĕ tơlơi yom phŭn, đah mơ̆ng ngă bruă pơtrŭn hĭn tơnap ƀơi anih anăm kơ tring, truh pơ thŭn 2025. Pơčrang sai amăng plơi pla, đah mơ̆ng ruah tŏ dôm sang anŏ hĭn tơnap, pơdah ƀing apăn bruă đảng viên, git gai wai lăng dôm sang anŏ hĭn tơnap, pơtrŭn kơtang tơlơi bruă pơtrŭn hĭn tơnap, gum brơi ană bă kơ gơñu hrăm hră klă, mŭt hrŏm amăng dôm tơlơi mă bruă ba glaĭ anŏ yua. Mŭt hrŏm kơjăp kơjĭn, hrŏm hăng ngân hàng chính sách, đah mơ̆ng pŏk tơlơi klă brơi sang anŏ hĭn tơnap, jĕ giăm hăng hĭn tơnap, tui pơčan prăk hmâo tơlơi gum djru. Hrŏm dơ̆ng, pơmŭt hrŏm hăng dôm hơdră pơjing, pơjing rai dôm tơlơi mă bruă, gum brơi sang anŏ hĭn tơnap, tui mă pioh, kiăng dôm pran pơjing klă biă mă. Cho cái hộ nghèo này có các cái nguồn lực tối ưu nhất. Truh ră anai, dôm tring čư̆ siăng khĭp khăp ngă bruă, pơƀut ngă bruă lu hơdră, blung phŭn, tui pơkiăng dôm bruă kơñăm, amăng rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2025. Kơ lăng yom, lĕ mrô yap sang anŏ hĭn tơnap mă mơ̆ng lu bơnah, ƀơi kuă anăm čư̆ siăng, tui trŭn mă mơ̆ng 17,52%. Ră anai, dŏ glaĭ 15,39%. Mă mơ̆ng ră anai, truh thŭn 2025, dôm tring čư̆ siăng, amra tŏ tui čơkă tŏ pran pơjing prŏng, mă mơ̆ng klâo hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia. Amăng anŭn, hmâo hơdră pơtrŭn hĭn tơnap kơjăp hơđong. Anai amra lĕ pran pơtrŭt, lĕ tơlơi blung phŭn, lĕ boh pơtâo grơ̆ng brơi, đah mơ̆ng dôm anih anăm lăng ba, gum djru brơi klă hloh dơ̆ng, brơi kơ ană plơi mơnuih djuai rơset, hăng kual čư̆ tơnap tap. Tơlơi găl mơak lĕ, yua tŏ hmâo yua kơnong prăk tui yôm pơjing kơ đảng, kơnuk kơna, hrŏm hăng pran Gir Kơtir găn gao tơlơi tơnap tap, Gir Kơtir amăng tơlơi mă bruă, lu sang anŏ ană plơi mơnuih djuai rơset, tui ngă bruă yŭn anai, tơlơi čang rơmang, ngă pơdrŏng ƀơi dôm plơi pla pô. Mŭt hrŏm hăng kơnuk kơna anih anăm, pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip ƀơi kuă anăm čư̆ siăng, čeh hrơi, čeh pơdrŏng klă, hăng kơjăp hơđong.